Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идырбеит абџьарқәа рыхкқәа рҿырԥштәқәа, иҷыдоу атехника дазхьаԥшит, абронетанктәи артиллериатәи рыҵәахырҭатә база игәеиҭеит. Ахәаԥшра убасгьы иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, Аԥсны атәылахьчара министр Владимир Ануа, агәабзиарахьчара министр Едуард Быҭәба. Здесь также машины материально-технического обеспечения по автомобильной службе, там машина по ракетно-артиллерийскому вооружению и вот по технике. Также машины укомплектованы всем необходимым. Эти машины выпуска 60-х годов, мы их недавно привели в такое состояние, все исправные, покрашенные и боеготовые. Также вот недавно мы отремонтировали КрАЗ, привели его в порядок, ждём сейчас манипулятор, со дня на день должен поступить, устанавливаем на эту машину, и она будет обслуживать оборонительные рубежи. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазеиҭаҳәан, зынӡа заҟа арратә техника ыҟоу, авертолиотқәа рыԥырра шеиҿкаау дахәаԥшит. Анаҩс аруаҩ имаҭәа ахы инаркны аҵыхәанӡа ишеибыҭоу изеиҭаҳәан. Аруаҩ хымԥада ицзароуп ихәшәҭрагьы, уигьы иҭоу раԥхьатәи ацхыраара лас иатәу ахәшәқәа шракәу идырбеит Аԥсны Ахада. Убасгьы Аслан Бжьаниа ҳаамҭа иақәшәо абласаркьатә камера имӷаҵаны абеспилотник аусушьа шеиҿкаау блала ибеит. Уи адагьы агәаҭара иахыжьын арратә техника, урҭ рхархәараҿы иаанашьҭуа алҵшәа атәы иахәаԥшит. Уи аҿаԥхьа иқәнаргыло адҵа анагӡара иазыхиоу иазыхиамеи гәарҭеит. Арратә иҷыдоу атехника агәаҭара аан алкаақәа инарықәыршәаны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны арбџьармчқәа реибашьратә потенциал аизырҳара иадҳәаланы жәпакы адҵақәа риҭеит атәылахьчара аминистрра рхаҭарнакцәа. Нал Чхьынџьериа-иԥҳа, Заур Кәарҷиа, Нарсоу Ҵелкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.